se mokuru ensoko butko bwarero togochaga kuru ase county ya Kisii ase asare nene nigo yaenekirwa obutko bugukira rero maiga yomorero omonene gosamba enyomba yoboraro yabamura ase skuru ya sekondari ya Maji Mazuri ime sub county ya Nyamache bunge abo basi ase county ya Kisii mwarimu omonene bwe skuru iyo nigo aenekirwe mu basokano yo ase bono hatebire nigo botukibwa cha kiweri morioka herio gochia komanya ninki kererete omorero yo kubwata nsomorikito Dominic Onderi nero gotuchakire mesa maya kuru ensoko ensemo butko bwarera senchira yoboikirano emerobere y'amasomo yatine tobotkubo kirerero ime skuru ya sekondari ya Maji Mazuri igotoka menya Nyamache sub county bunge ababasi county ya Kisii maiga yomorero mone gwateka ekera barkyo barenge gosome birasime abwase asare nene abete bana gotumanya omorokyo mone bwe skuru ye nje ngoro kumura chuma principal ya Maji Mazuri secondary school mu chando bete igoro butuko sera abana baringe preps umuriro gateke dom umuriro yo sambete bintu bya abana byonse pi lakini mwana tayumie tekiagira bonse ne birasi barenge bono iga ekero umuriro yo bete ntu aminyogete toka kolikitware konyara tukabika abana bakasoe birasi bakarara sitwa improvise mbuya baraire babuka biye twabakwanire abagani bakira abange bako bakwanira babere settled bakire birasi abana kinyora abago satanigo bayesogeti asobongeri gokonya kolimi omoriro yo abwasa bayiboli bande bayikiranete ko enekye gusabana babombi yabarenge chiarenge kitu kama saa 4 iga chirigeti na nusu ekereto igwete ebikuro bigo bwata kurwe skuru abana bagokura bagoteba ngaya omoriro bwatire minyoka motokonye nabo twaminyogete amaene tokaminyoka abantu nabo baminyogete kurwe gechichi bakarumba limbali tokaminyoka lenda asogokonya nimbwato mwana form 4 na form 3 skuru yetu Maji Mazuri gotwanyorete chisa iganye nenusu tukurangeri unga tokonye na bana skuru yetu yayire nabo twaminyogete ubwango gocha egento gyo gokumia skuru yetu na yayire bwe skuru ya Maji Mazuri tosinyire twetiganire na abana marangeti twawurita abande bagakire skuru bona abana basambiri bakamarangeti batigira abana bamwabo meji bakalibuko kurara bosa ne skuru nero yayire abarai mutale gocha mumanya mochando lenge skuru e bage skuru gacha koya abamenyi borogongoro nigo bamochiye barimi omorira sokunyora goikasa yiga ase basabire omugavana we county ya Kisii komenta chigari cyomoriro imeyekera ya sub county fire extinguisher chigari cyo kolimi omoriro egari ntwanyeganyete mono na tokarealize nganto bwate shortage chigari cyo kolimia etogosaba omugavana ito Simbarati atokonya ase sub county chigari chiberororo so that ekere kisha buneke gya tokeire twanyora cyanyara ko tulimerio omoriro bwango abarai nigo basabire kuri obokonyi go chiasa barokiwa bayekera bono bagenderete na masomo abo ase bono ibo muchando tubwate abana mbabwati kende nendo mwene go yaringe yabana bamura ekire gento buna kyayete bono tukuri chinchira linda abana aba bagendera masomo kyagera ntokonyara ko baririsi bagendeka etamu yegerenke murucha matemo isirikoba igo toganete babere skuru basome kyagera nonyo omoriro bete bono bugimambo bakanyete na matemo akenya tago tenena asengenje yabana baitubuka otogosaba nga Simbarati andonsi asore oigwetekerereke oikanga abana baige kyagera mbe bange tebachokora amatemu women rep yaito donya toto tige kyagera baibuli otore na mariga manene mono ekira bono botukibwa chakire komanya nkire tomore gosamba se skuru yiga niga bayiboli bonse banyako bagusabanya ko bawutoro botera singa cyebe gukora niga masomo agenda tase skuru yiga na bali bonse babwatomo bokonya nigo banyako bagusabanya gocha na gokonya abane bintu byabiyagete ire banyako bakogendereria asa masomo abo kuripoti gesen kyao nambe ya Magenso kwa TV kurugega se skuru ya Maji Mazuri gotoka imenya Nyamache sub county gege bunge ya babasi county ya Kisii iterane Dominic Onderi Nyabuto.